Ĩla kũkona mũndũũme akwata kũkathĩĩa mũka. Ekai nĩmũye siri, aka ala mwĩ atwae. Ĩla ũkona mũsee waku akwata kũkathĩĩa. Kuna shida. Kuna shida. Kuna kitu anaficha. Yes. So ĩla ũkĩwĩkwa sure, sure, no iwe vai mũndũ ũngĩ ve thĩna. Yes, think twice. Na maralaniasya. No, no, mwana kwĩa mũndũ ati, you are a one in a million. Imaanisha ve two na three. Yani, pe angĩ. Pe angĩ. Yani, you are amongst. Wewe kambĩlwa tu ai, no uwe kwakwa. Hakuna. No uwe wĩ weka. Hakuna. Kana niwe namba ĩmwe. Nĩkĩvĩtia kwa ndikiu. Imaanisha ve ile itatũ ina. Yeah, pe angĩ. Ah, but of course, we ningi kwa mwiu ningi. Ũkamwiu ata ningi. No, wĩthaa tũikengana. In real life. Aume ala mũtwĩthukĩĩsye kweli, nĩtwĩsĩ nĩ syaw'o. Yeah, wĩthaa tũ. Ko twĩkambĩle kwĩwa ati, "I love you alone." Ati, "You alone I love." Ati, "You alone I love." Ati, "You are the only maharagwe in my githeri, in my githeri." Ũthikĩĩsye. Emisi aka, ita ya katani. Nĩw'a mũyo mũndũ ayĩwa, "You are one in a million." Ndio kwasya ika nĩ ya katani, ona ika itu. Nũndũ yu ambĩkĩa vala ve mambo, wanya ambĩkĩa vala ve sie ve ala akomo kana. Nye, yu ni mwiu, na miaka ĩno nĩ nayo nĩ mũndũ, you are one in a million. Acha. Ambolika katika literature. Mwileo mbiu niwe no, my friend, indi yu. Ambolika katika literature. No, ambio lichana isano. Nilikite nesa. Wambio. No, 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 no. Ah, wambio kilichana by the way. Nilikite nesa kiki. Wambio kilichana isano. Hiki Kiswahili, hiki Kiswahili. Ukilikite nai. Ni kwati, wewe you are one in a million. Think twice. Cho kĩla nĩsĩ wana wambĩa kwĩkĩa ngoko katika status, ngoko katika Facebook, hapo ndio kuna shida. Atia yu. Hapo ndio kuna shida. Atia kiundani. So sana nĩ kwasya wendo ya inya mwana nue, na twaie mali. Au, ah? Wĩmaanisha ndũmũdekeza kwa kuvĩ. Maana nĩ no uongo. Wadi ni kudekeza. Ndũdekeza, ndũmũdekeza we. Kudekeza ikara. Ezi nĩ mũnyamũ. Kunani? Nĩ nyamũ yĩva? Kana nĩ mbazi. Nũmũnanasya. Nĩ mbazi ũziruti yĩva? Mbazi, ruta. Mbazi ezi. Kudekeza. Nũmũnanasya, ndũmũdekeza sana. Okay, you know, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe. Kuna Ndũmũnanasya au kamwĩa, "Jifunike, jifunike mpenzi wangu, kaka." Ati mpenzi. No. Ai, ai, ai. We. Jifunike mpenzi wangu. Ndũmwĩa sinzia mũthemba sana. Mimi si kutoka Coast. Ndũmwĩa. Mimi sitoki Coast. Kula tu mpenzi wangu. Ndũmwĩa sinzia mũthemba sana. Ati kula. We, moya ndwikale. Ati kula mpenzi wangu. Sana, are you for real? You know. Ndũnena sinzia mũthemba sana. Basi, at my age, ati kula mpenzi wangu. Ito inye numĩte kwa kũmwĩa nĩw'a. Na kaleo mbandĩkĩa pole baby. Ni shida. Yeah, you leo mbandĩkĩa. Isi ni sawa. Ati ũndũ ũmwe nĩngĩ na mpenzi wakwa nĩko vena thiko, ko ve tofauti sana. Okay, ni, okay, tu kumwĩta mom, kumwĩta baby, ka sweetheart. Nĩwĩte na sana. Yeah, kwanza ithi kwitũ nyũmba tũte nau. Haya, inyuĩ ala mũtwĩthukĩĩsye mwĩtana ata? Nyambĩta daddy na wanimwĩta mom. Alafu andũ malĩa. Si masyĩtwa ma andũ makomau. Iningi na mwĩ akomau inyuĩ. Akomau. Nĩsĩ pala vatiele, masi, nĩ, tutialĩtye. Tũkwĩkalania. Tutialĩtye. No syana kwa ũkuvĩ. Tutialĩtye kũea. Nĩ kũea yu tu. Yeah. Na. Tanu. Tanu vise. Yeah. Amba umesikia neza katani vise. Sawa. Eh? Yeah. Iko sawa. Sana. Katani ũkũlya ati vise no vise neza. Iko sawa. Haiko imagine. Elikile neza vye vye. Katani. Tuse comments. Katani mwenye bawe. Sa. Hakuna. Kana ndio kĩndũ kwana. Aya. Haya, karibuni sana. Kwa huko ala mwĩtana, ala mwasya ati you're one in a million. Crazy. You are among a million. Kwa ambao lita in the literature. Nĩnamĩlita, lakini ona vamwe nou sana, ona vamwe nou yu. Ithyĩ tũmyosaa ũndũ twewa ĩla wewa you're one in a, tũmanyaa nĩ ithyĩ twĩ ithyoka. Na nĩngĩ titũ. Tĩaĩsa ũkĩsũanĩa kĩnzĩnĩ kyu kya kana nĩ ũmwe katĩ wa aingĩ ala wĩ namo. Yes, yes, yu mũnthĩ, ũmanye kĩu. Wewa you're one in a million, ũmanye kana pe angĩ. Wĩ ũmwe katĩ woo. Nĩ ũmwe katĩ wa asu. As simple as that. Anyway. Yeah, karibuni sana, nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩtindo kya athiani. Nĩkwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, wĩna kwa Masima Wĩa. Na kwa Stano Pupa Simba.